BJP songpen ke CM tuliram rong hanga phansi puthot CM ang hoi pekpon thupo pusi state BJP amai puke pangda. Lower Dila GPHE water supply scheme ke kim kerang kapatang ponjia phan kabor e. Otlang no bang troksi atuma phan kachulang rema jok apran ke nama samia hem DC lapen SP ka homrida. Kardom nilikar be berta thanbang thari chesong teron non bertang tonpen arjek thar BJP Central Committee amai pro Amit Shah kaningje ating pen arini phai kretok siajo BJP State amai pro Ranjit Das ahin pen kidobom Karbing Autonomous Council CM tuliram rong hang aphan si puthot ningkan pho aparman BJP asong pen Karbing Autonomous Council ang hoy apan arpu pekpon thupo pusi pherangkeng do pachitak pon. Labang solama puthak Karbing Autonomous Council CEM tuliram rong hanga hinpen BJP amai pu Amit Shah Prime Minister Narendra Modi BJP State amai pu Ranjit Das CM Sarbananda Sonowar lapen Finance Minister Himanta Biswa Sharma atuma phan korang tulapen kachuro pajirpon lapen BJP a party pen komat matsi ticket kelong G lake aruni phai kretok siarni arni tili hiniapor api klardak pen radaphan pachini pon poputa birta longdo. Dipu Ward Nong 9 Birla Durga Mondira Dungalong Surihinira Crepe Lipen Crepe Ho Scheme Dihina Ningkana Tangkapen Kikim Kerangpon Lower Dilaji Water Supply Scheme Aporating Pen Kapatang Pon Pilapen Kikim Kerangpon Amu Kerang Vejok Rat Cyclem Bang Sarkiri Lang Nipen RTI Loke Jok Pen Adimalong Kikim Kerang Kepatang Pon Jiapan PHI Hin Pen Kachisik Pon. Lower Dilaji Water Supply Scheme ke damtang Surihinira Crepli Crepo dihina ningkana tangkapen kikim kerang kepatang ponvek nang GS scheme sige claim ke dam a contractor ke chokche mate ke chupang lima sa ke claim rong a jok apora tengpen patang tip si Vikram lo lapen Karbing Autonomous Council MPH in charge Bidya Singh rong pi sita me bangso puthak thang nat RD ki pipe a jok rat sai claim bang sarkari langni pen PH a sai kamalong RTI alu sita me jok dam lo Laso phi anta PH asai phu atumpen thangnat asai tar kedeng pon pedet ajok Karbing Superintendent of Police aphan bangso puthak ke patar libji aphan ta lamhoi pipon lo non ke manghu me alama bangke non arni si nini ang bong ke claim pon thuji aphan pura hormu hortar nang pasun lo sitame lakya kimia scheme mate 2016-17 dihina ningka natangka pen sikikim ke rang pon ji aphan ke claim pon ajok rat sai claim bang lapen pherangke atuma dim an pale dun si bangso putha karjupon padu rat cyclem bang sarkari langni pen karjupon ke RTI lapen anparta police ari deng lamhoi ki pipon ke dokok ke kuson si bangso asai ke klempon lo lapen non an sitami labangso putha case ke dobom lang ke RTI alo ke jokvek lapen case ki pia bang puapan parjuvek nangji pusi alangli hin pen ningjepon. Kedamtang aru kepaning way baithalang so thanang kang tarchen ang longalong chulang rem lapen apran karmuda samia hem aru kretok siarni West Karbing longa Deputy Commissioner lapen Superintendent of Police atum kahom rida West Karbing long baithalang so thanang kang tarchen ang long along marat avi kijum put bang trok si atum Dalimbari Asami aphan chulang rem aphi apran armudlo nimso aphan apran karmud abirta kang dang pen Karbing long along Laso alam dingdang ilang lo. Dalimbari jitu outpost tatami tenuko সহায় কানে এপ্লিকেশন দিও আর তেনুকে আমাক রক্ষণাবেক্ষণ দিয়ে এইবাৰ আমি তেনুকক এখন কাগজ দি আহিলো এই অনুষ্ঠানটো ৰাতি সুৰক্ষাৰ কাৰণে কিন্তু দুৰ্ভাগ্যবশতঃ তেখেতলোক আমাৰ ইয়ালৈ নাহিলে Chulang rem lapen pran karmud atuma phan nepsi kokthat pinangji putaka chesong ame rock chiteran lo Keton kilang atumta chulang rem atuma phan kirika kuruga kam pachat pen non an adai ke do bang pli aphan ingnam pontang lo kekat jui atuma phan ta keton kelang atum kiri krungdir lang pusi keton kelang sai kam pen pachini West Karbing long adisi dike barua lapen SP Inamul Hok
Atum Karli Dang Samia Hempale Dampen Kiduk Kisung Kepo Alam Humri Dam. We have so far arrested 4 accused. The 3 are in police custody at Batalamsur PS and 1 is in the judicial custody at Hamran jail. The other 2 we have sent 2-3 teams to arrest the other 3. We are raiding the suspected places and I hope as early as possible catch them. There is no time frame, but I wish as early as possible because I can't wait even a minute. I want to see them in my jail as soon as early. I think by police are the public, because as I am a policeman, there is no concept of moral policing in the law. But public, they can't do any moral policing. That is not their job. If some boy and girl, they spot boy and girl someplace, it's not their job to go and beat them. Who are they? So it is their life. They will live their life. None of their business. They can beat the boy and girl. Why are they doing it there? So none of their business. But when it comes to policemen, there is no concept of moral policing. We just go by the law, and public, they cannot do moral policing. That's not their job. One thing for sure. আমি তামোলবাৰী জোনাকী মিলিকপি যিজনৰ ইতিমধ্যে হত্যা কৰা হৈছে তেওঁলোকৰ ঘৰলৈ আহিছোঁ তেওঁলোকৰ পিতৃ মাতৃক লগ কৰি কেনেকুৱা পৰিস্থিতি অগ্ৰগতিৰ বুজি ল'বলৈ আহিছোঁ মই জনামতে অৰ্ডাৰ লোৱা নাই কমিশ্যন লোৱা নাছিলে আৰু কিবা আৰ্থিক সহায় কিবা আৰ্থিক কাউন্সিলৰ পৰা দিলে কালি আমি দিবৰ কাৰণে কিবা চিন্তা কৰি চাম Non Kewang Jibhomta Arni Kapadoji Sami Aphan An Pachorap Ajai Mek along District Administration Pencherap Chito Dunji Puta DC Borua Kahumri Damahut Ningje. Non Malomso Poraphan Dihena Parman Bertamo Ington Ponik Sine. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কাঞ্চ সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH39, Chandrapur, Bokajan 782480, District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service 78961-69017. For sale 78961-69021. You can also contact at landline 03675246448. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dihenamo Pipothot Birta Lawang Tulo Karbi Student Association Tiri PSI Hem Rong Tangalong Aruni Pai Krepo Arni Pen Kapang Chengpon Assam Public Service Commission Pen Union Public Service Commission at Makejoy Pen Ketan Kapang Chengpon Adimalong Karbinglong Deputy Commissioner Hin Pen Kahum Ridam Aruni Pai Krepo Arni Pen Karbi Students Association Asai Hemalong Assam Public Service Commission Lapen Union Public Service Commission Asat Langkitok Dunji Atum Aphan Akejoy Pen Ketan Kepang Chengpon Adimalong Karbi Anglong Deputy Commissioner Adil Khan Pen Aruni Pai Kre Trok Arni Anerlopor Pai Kre Hini Apor Malom Adim Along An Humri Dam Sikupusonsi Competitive Asat Lang Along Ketok Dunang Jima Lasoputha Kacharli Dun Atum Aphan Than Pare Tika Nonjong Royal Enfield Bullet Motorcycle na dealers Kisan Motor Bogajan atumihin pen Bogajan rong supi pen di purong supian homni Royal Enfield nang pachejeng sialang nitum pen chikloy genre ebeng an Bogajan rong supay hitialong kijor kilana kulat pedo pontanglo bang suputak pachinipon lapen alang nitumalong kilong ponchilaki Royal Enfield Classics Royal Enfield Electra lapen Royal Enfield Thunderbird pen chinglo Royal Enfield apart hey hui sitami long ponjipusi pachinipon আমি বোকাজনৰ পৰা আহিছোঁ বোকাজনৰ আমাৰ ৰয়েল এনফিল্ড ডিলাৰৰ ট্ৰেইনিং হৈছে আজি আপোনাৰ
প্ৰায় 1.5 মাহমান হৈছে আমি ইয়াত মানে এটা বৰ্তমান এডভাৰটাইজিঙৰ কাৰণে আহিছিলোঁ আৰু আমি ফ্ৰী ছাৰ্ভিচিং আৰু মানে বাইক বুকিঙৰ কৰি আমি কৰিবলৈ আহিছিলোঁ আমাৰ ইয়াত মানে বিভিন্ন ধৰণৰ বাইক আছে তোমাৰ ক্লাছিক 350 আছে বুলেট আছে থাণ্ডাৰবাৰ্ড আছে এখন হৈছে ডিজাষ্টাৰ হিমালয়ান ডিজাষ্টাৰ আছে সব বাইক আছে সব বাইক বৰ্তমান আমাৰ ডিলাৰত এভেইলেবল আছে আমি আজি মানে আমি এডভাৰটাইজিঙৰ কাৰণে আহিছিলোঁ Pinia Berta Bangkela Ponsikang Tonik Lola i Bom Thakat News Channel Domit Hak Me Korang Tu